Wes a, se kena, zametîne kî vênena, hal, durum, usil, torn, domon. Weş îşte, rindîya ma na kokime. Aqar dore kî rindî. Di tenê kokimî ver çê, binê bon de mendîme îşte. Her kes sarê xo guret şî, sima hurd mena uza mendî? Ma hurd mendîme îta îşte. E, to anî vêno, sima jûnê beşî. He, ma ancak îşte o da gözde şeydi, ben de gözde. Zonê ma qesey bikeme, gözde şey. Çimê mi kî dezeno, çimê dey kî dezeno. Çimê to dezenê? He, ê dey kî dezeno. De doktora îşte emeliyat kerd. Emeliyat kerd? Ya. Geçmiş olsun, Haq şife xêr to do. Sağ ol. Nika çitur o? İyi işte, biraz şey, iyi değildi. Zöv ses tu şunu niye se kenê, sağ ol. İşte, sağ ol. Daha ne olacak? Apê mi emeklî yo carê? He, he, emeklî yo. Kotî emeklî yo? Devlet Su İşlerine. Ya. Sima xeylê zaf fetelîyay? Ma Sorde de bîme. Sorde ra ameyme îta. Ez çêna Dîlanon o. Dîlanon ra şîyo Sorde, Sorde ra kî ameyme îta. Ayta mendîme îndî. Ti amey ta ta, ayta îndî ma qere mendîme ma. E, tika mend. Domon, momon pêro kerd. Pêro îta bî pîl. Pêro ta bî pîl. He. Şî, yê pêro nona xo esta? He, he, miş ister îşte. Tayn esta, tayn esta îşte. Ha, boş. Fabrikada gurîne îşte, şirketlerde çalışıyor. Ta tolî, tolî estî ek pêro gurênî? Tolî, jü tornê mi esto îşte, o da şirkette. Kes îşte ta ci nêdano, te şîye vazde. Şîye vazde ro. He. He. Yine. Nika tu ve apê mi ra sima çutir zernê ra, zernê ve jûne? Çutir sima jûn nas kerd? Ma qe jûvîn nîdîyo. Haq kena. Ma qe jûvîn nîdîyo. Çutir bî? Hayn hora gure day ci, day ci şî. Ne dîn ne to. Pê pêrige bî o? Heya, heya. Pê pêrige. Çutir bî, ala tenê veyve qesey bike. Veyve to çutir bî? Veyve se ez berde uza. Uza veyve kerd. Çê pîyê mi de, çê şîyê pîyê mi merdî. Ti nêro qatire berde, ti nêresney? Kerdim, nêro qatire berde. Denizkar ra ra bîvira derg. Veyve mi kî eve qatiro berde fetelno. Ala qesey bike, ha. Pîyê mi kî merd, ez kî hên gurete berde uza veyve kerd. Rahmetî Haq şêro rast o. Ha, sağ ol. Sima soy estê? Ya, ya. Soy dê qafika ro? Dê piro, dê piro. Çond teney day piro? Ne bileyim, di teney ka, çond, ças. 50 senedir biz ne unuttuk gitti. Di teney ginay qafika to ro? Heya. Ma ha, 50 sene var. 50 serre. 50 serre. Ma unuttuk ma. Memlekete bivejîyo, ez to ra se van nîyay zona. Gune kata sona şêrê, şêrê peynîya dîna, zonê xo, gune xo ra, xo vîra mekerê. Zaten xo vîra nikeme, yanî însan. Domon zonê, nizonê? Domon nizonê. Yek nêzonê. Ha. E nîya de gune ka îşte. Zona ma nêzonê. Domon nêzonê, domonê dîne kî nêzonê, tornê to kî nêzonê, hen sono. Lazeko pîl onca biraz zono. Ay yaqin bîn hiç nizon. Ax ve mi ro bo. Peynîya ma se beno? Ya, to nizon. Ha, nîyo zala rê se beno. Ez to ra xatir wazon, he. Xatir wazon. Hadi xatir ve to. Rind qayîtê xo ve. Sağ ol. Hadi xatir ve to. Xatir ve. Oxir bo.